是的。Toma. Cerrar el gas y desconectamos de la luz. Bueno, vamos a quitar estos tornillos. ¿Agarrame esto? Quitamos estos tornillos de estrella. Creo que estos no los tenía que quitar. Estos dos de acá no. Y uno se cayó. Sí, ya sé. Espérame, ahí estoy. Dame chance. Hay que quitar ahora estos dos de aquí. Este tipo de secadora creo que tiene unos tornillos por abajo. Vamos a ver. Solamente vamos a ver si sí o si estoy mal yo. O si tiene dos tornillos en la parte de abajo. Cada secador es diferente y es un reto nuevo para nosotros. Son 3 tornillos. Estos no los voy a sacar, solamente los voy a dejar aquí porque no tienen, son la guía. Ahí está. Ahí está. Hay que tener mucho cuidado que no se quiebre esto porque o se caiga. Ahí está, cosa. Hay que quitar esto, sí. Tienes razón, hay que quitar esta lámina también. Agarrar unas pinzas. Vamos a ver. Ahí está. Listo. Y ahora sí vamos a quitar los 4 tornillos. Esos. De ahí. Hay que desconectar el sensor de temperatura. Ahí está. Y ahora sí viene lo bueno. Quitamos los tornillos que sujetan el housing este. Son 3 tornillos creo. Y listo. La banda ahorita solamente les voy a enseñar cómo se pone. Para que vean cómo se pone, ¿ok? Para quitarles bien fácil. A ver, vamos a ver dónde está. Está de este lado. Solamente les voy a enseñar cómo se pone. Y para quitarles bien fácil. Bueno, pues ahí tenemos ya la máquina. Miren, estaba rechinando esta máquina, hacía mucho ruido. Entonces hay que darle una buena aspirada para que nos quede como nueva. Entonces
Déjenla limpio primero manualmente. Vean nada más. Esto es lo que rechina. Esto. Aquí está el problema. Hay que darle una buena lubricada a esto y hay que echarle grasa. Pero primero déjenla limpio y ahorita les sigo. ¿Okay? Vean nada más, amigos, qué cochinero. Y esto es parte del trabajo que hacemos todos los días. Vale la pena trabajar porque se gana uno el dinerito. Y estamos en vivo y a todo color, una reparación, ¿ok? Dejen uso la aspiradora. Ahorita les sigo. Vamos a Y eso mismo vamos a hacer con todos. Okay. Miren nomás. Hay que limpiarlos. Este está bueno todavía. Aquí estamos bien. Solamente así, un mantenimiento, digamos, preventivo, por así decirlo. Ahí está. Ya con eso la máquina no va a rechinar de ahí. Y ahorita vamos a ver el problema principal, el que nos trajo a este lado, ¿no? Vamos a quitarla. Espero que no esté barrida porque no traigo de estas. Por no mucha grasa. Ya está bien reseca y está rayada. Vamos a echarle bastante grasa. Vamos a limpiarla primero por dentro. Vamos a limpiarle aquí por dentro todo. Y la vamos a limpiar aquí lo más importante por dentro aquí también. Hay que tratar de quitar esa grasa seca que tiene, ¿sí ven? Lo negro que salió ahí es grasa seca. Vamos a ver. A esta sí le voy a poner grasa. Que la limpio más porque no quede chueco allí.
que limpiarle bien aquí, pues ya estaba inclusive patinando la banda. Si sigue rechinando voy a tener que reemplazarla, pero por lo pronto no, porque no traigo la parte. Entonces así va a ser. Y ven, ya la limpiamos bien de adentro, ya no tiene nada de residuo de grasa. Tiene unos rayones ahí, pero vamos a echarle poquita grasa a nosotros, automotriz, para que esto no, pues trabaje bien, va. Déjenme traigo mi bote de grasa, ahí ven. Vamos a aplicar un poco de grasa, es grasa automotriz, que es resistente al calor. Traigo eso, mijo, para acá. Poquito, no mucho. Ahí está ya. Ahí lo vamos a dejar así. Y eso sería todo. Déjenme le pongo su segurito. Como ven, amigos, la máquina no va a quedar 100% limpia. Es casi imposible. Ya nada más le voy a dar otra aspiradita allí. Pero en estos mantenimientos preventivos, pues así se debe hacer el trabajo, ¿ok? Ya al menos ya no se les va a quemar ni les va a rechinar. Ya los rollers esos de ahí de enfrente también les hicimos lo mismo que ya. Entonces vamos a poner ya todo en su lugar. Vean ya cómo quedó, más o menos. Entonces hay que armar todo. Watch. Tengo que enseñar a este niño para que aprenda, porque si se quiere ganar un peso, pues... A ver, vamos a ver si la metí bien. Ahí está. Déjenles enseño cómo se pone la banda. Es bien sencillo en esta máquina. Vean ya cómo nos quedó la parte de ahí puesta. Entonces ahora vamos a atornillar los 4 tornillos que lleva ahí. Y el cover también se lo podemos poner de una vez. Así. Dame los screws que traes en la mano, todos. Ya. ¿Qué pasó? No hagas caso. Vente. Ahí está ya. Bueno, miren, ya conectamos lo que viene siendo el sensor de temperatura. Y ahora sí vamos a conectar la puerta. Ya amarramos lo que viene siendo esta parte. Ya le conectamos los tornillos, la amarramos.
Bueno, la atornillamos pues. Primero ponemos la placa esta de metal. Vean cómo la pusimos primero. Solamente le puse unos tornillos ahí. Ahora sí vamos a meter esto en los tornillos que no quitamos de abajo. Y vean cómo va a entrar aquí suavecito, ¿ok? Por la parte de abajo. O no, por la parte de arriba, perdón. Levantamos un poquito. Ahí está. ¿Ve? Y enganchan estos ganchitos que tiene aquí. Y ahora sí ponemos el resto de los tornillos que le falten aquí. Y el tornillo plano que lleva aquí. A ver, Chalán, ¿dónde están los tornillos? A ver, primero pongo los de arriba. Pásame los tornillos que tengan esto así. Ahorita vino la señora a decirme que no, estos no, mijo, los que son así como de estrellita. Oye, Que pues le expliqué de un caso de una señora que se le quemó su casa por no hacerme caso de la secadora. Entonces es importante darles mantenimiento, amigos. Así como la limpié yo, probablemente no está súper perfecta, pero ya no hay peligro de incendio ahí. Dejen busco los tornillos porque mi Chalán me va a atrasar mucho aquí. A ver. Mira, este es el único que me falta. Ok, uno más. Este va aquí. Ahora dame uno delgadito. Ok. Este delgadito. Y le voy a cambiar la cabeza al taladro. Ahí está. Voy a ponerle aquí de aquí. Y dos grandes, eso. Como ya sabes. El otro. Sí, eso. Y vamos a ver si prende, pues. Ahorita les voy a enseñar cómo poner la tapadera de regreso en su lugar. Hay que conectar los sensores. El switch de la puerta, digo. Déjenla conectar a la luz. Bueno, para poner la tapadera en su lugar, pues es bien fácil, ¿no? Solamente la vamos a bajar. Y esta va a enganchar aquí. Aquí en estos ganchitos que tiene ahí. Ok, vean. Súper fácil, como que la vamos a meter hacia de adentro, hacia de afuera, de allá, hacia acá, así. De ahí enganchó. Y ponemos la placa de metal que quitamos aquí. Esta. Y ya está calentando la máquina perfectamente bien. Lleva 4 tornillos, 1, 2, 3, 4. Y con esto terminaríamos el trabajo, amigos. Estuvo fácil. Este es un mantenimiento preventivo solamente. Y luego les platico un poquito de la historia de cómo fue. Vámonos. Ya no va a rechinar y ya no se va a quemar.